Raska, kamu nggak boleh makan es krim sama minum es dulu ya. Soalnya kamu kan lagi batuk. Iya. Es krimnya enak banget nih. Raska, mau nggak? Ini juga enak, kamu mau nggak? Enggak teman-teman, aku nggak boleh sama mama. Soalnya aku lagi batuk. Kita paksa aja yuk biar Raska makan es. Yuk. Mau.